Halo teman-teman, balik lagi sama aku. Dan kali ini aku akan unboxing. Ada satu buah Bluetooth speaker. Aku belinya di Tokopedia. Tokopedia Tegosen. Beratnya 2 kilogram, kira 20.000 pakai bagus. Baik, langsung saja kita buka. Buka plastiknya. Dan ini dia speaker Bluetooth. Maaf, tadi saya minum dulu. Di bagian layar ada bekasnya gambar speaker. Tunggu mau. Saya beli ini tuh bekasnya, jadi langsung deh kalau bekas ada yang kurang atau apa. Ya, maklumin kan ada yang kurang lah, gitulah. Di depan ada logo speaker, ada gambar speakernya sendiri dengan belakangnya sini ada penyangga spotnya bisa berdiri. Di bagian sini ada logo Vivan desktop, nggak tahu nama orang kampung ini ngomong Bluetooth speaker. Ininya itunya SSB 8110 maksudnya. Topnya tulisan top brand biasa. Dan di sini ada fabrik style. Ini Bluetooth F4.1 Extreme Sound Enjoy Wireless. Kita balik ke samping kanan. Samping kanan ada tulisan TV card and free Bluetooth 4.1 HD sound. Sebelah kiri dapat lagi, kita dapat yang seperti yang tadi, TV card and free Bluetooth 4.1 and HD. Ini mau kilat ya, itu mau kelihatan kan keren. Oke, di bagian atas ada logo Vivan, di bagian bawah ada logo Vivan, dan di bagian belakang ada ini. Kalau mau kalian baca silahkan di stop, di pause. Tuh, bisa baca. Di sini ada itu. Langsung aja kita buka. Oh maaf, tunggu dulu. Oke, langsung kita buka speakernya. Maaf, dikit susah saya bukanya. Agak kesulitan tuh. Oke, ini dia speakernya. Cukup keren. Ini dari kain ininya. Dengar gak? Tuh, aduh panas. Oke, langsung kita. Oh, sorry. Ada speaker sendiri ke depan. Speaker. Ada kitab-kitab. Ini ada panduan pengguna, user manual, ada Inggris dan Indonesia. Kalau mau dibaca tinggal di stop saja. Oke. Inggris dan ini Indonesia. Ini ada buku garansi 2018 buat udah gak bergaransi kalau ini ya, udah biarin kan. Oke. Dan ada kabel apa ya, micro USB. Oke, micro USB. Dan ini speakernya sendiri. Bagian belakang ada spesifikasinya, ada logo Vivan,
modelnya ini. Maaf, inputnya 5 volt 100.000 ampere, power outputnya 3,5 volt, speaker Indosnya tegang artis itu. Terus itu ya gitu lah. Di sini ada tadi penyangga tadi. Ngomong-ngomong, ininya mana ya? Kita nggak dapet loh. Nih, ya bekas gitulah. Di sini ada kabel aux, TV, and DC 85 volt, micro USB ya tadi. Oke. So kita nyalain. Ya di tombol maaf di atas ini ada apa nih? Tombol volume. Tombol power. Di sini ada pengecil suara. Ini untuk mengganti. Ini untuk mengganti juga, dan ini tombol suara pembesar. Dan ini adalah power shock. Ya, langsung aja kita nyalain, kita tekan. Kelihatan nggak lampu? Kita matiin lagi, tunggu. Kelihatan nggak lampu biru-biru? Kelihatan. Oke. Di layar Anda pasti gambarnya biru, keungu-unguan gitu. Aduh, gelap banget ini. Tuh, birunya kayak ungu, cuma di aslinya ini gambar itu biru awan. Tapi apa kok gitulah, tau lah. Oke, langsung kita nyalain Bluetooth. Udah ke Bluetooth. Oke, langsung nyambung, terhubung tulisannya. Oke, kita pergi ke lagu musik. Kita setel lagu sayang. Ini saya kecilin suaranya. Gimana sih suaranya? Bisa kalian nilai sendiri. Pianisti, like, subscribe dong. Wah, pianisti tersetia. Rambutku luntur tresnoku, wes tak coba ngaleke jenengmu saka hatiku, sak tenane ra ngapusi si tresno sliramu. Nanging kowe ora arti, kowe sing tak wanti-wanti. Malah cepet saiki gede lagi. Janji dari sehidup semati nanging apa bukti. Kowe medhot tresnoku demi wedokan liya. Oke, dari nasi. Ngapain? Maaf, ada suara. Kalian bisa nilai sendiri. Ya, sekian dari saya. Semoga bermanfaat. Jika suka di like, jika tidak suka di unlike. Kalau kalian berkenan, jangan lupa subscribe. Dan ya, sampai jumpa lagi di video saya selanjutnya. Terima kasih. Ya, mantap.
lelaki iki nganti rambutku putih tangis selot dadi ketemu yo kena bali lakoni tresno suci aku marang sliramu coraku ning atiku aku ra iso ngapusi sak tenane ning ati mung kanggo sliramu cintamu tetap abadi selamanya sampai akhir hayati